Sapalanang hupilit, sapalanang hutodo, manang ahape na masa, hukupuku na mahalo, kosro hamito, dang tadi konoku, buano ku na maho. Setia sampai mati ini Don dosen orienta yung dijalo anak do burung irgentay paso-paso pagka sa repion los neng tatama mo siya lawan para nadagpa obar tuhasomalan kesepakatan ng resepta jolo tapong kamay margite ete tangiang naktorto alanima jumolo marede maita Debata Dibaite Siromana Utotong basa Lina Satinopana Mahitabe Mamuji Martangnya maita Kebata Jehovah na huso bahami marhiti kuarnena Mupun Yesus Kristus Tuhan nami Mole tema upasatami to na pamudia palobason Ilas ni rohan nami sa dariyon Imanifesta ujuk anak dan guru ni Huriami Nanijalo anak dan guru ni Huriam Puso-paso pakungas sarjuni di bagas joromi Jalan yang udutan nami ma tulan para daton nami abataon nami Tuhan asimar roham jalan yang ngani ma ulan siya nama muka satu nama mujungi ang giyan mamarhiti tortor na marliat nang akapo dari pasatnya kasituan na toro Tuhan at guru ni Huriami tapos ima nagabipoda ng buhal di hapulon na sida atau kupasat tayo ma ulan di bagasan gori di Bataama anak nonton di Perbadia. Amin. Gabi pajala horas. Perjulu tapasa mulai tegudang tutuhan tapar dengan basa. Alai andorang so tauluti dia kaulata. Tong madu suruhan tadi hita namar dongan tubuh. Asa kupasat tami ma pakatano tu kahadoli purba do angidoli di Bataraja. Kamu ma nama buat tuan ni ulota, tuan ni godota. Nang manot termahami sian masuhuton Huria HKBP Situngir Rabdohok Rajani hasuhuton para anak marga Manalu Dirok atua-atua asesiadur mula-mula ma tu siadur mula toba Banda hami emang kodang mula-mula las baduma atau kodang soba Sabino mata no lihat mabait pindapaso nang mga lihat mahami siat perhalan ni Huria amat dari batama angko na mama-masuk badihan memang kodang liatin Mamuka ulauta di bagasan tinggion nang pinasahan muna marhiti ende puji-pujian ende tutuhanta dohok marhiti tangiang agi matitu sahat salu na pangidotay nan pangido munay ditulupi Tuhan nang dia kaulota di bagasan tinggion amin siya na mamuka satu na mangujungi mardalan di bagasan dami dohok las niroha jalan nga dibuka hamu marhiti ada habatahoni di jalan hamu gondang mula-mula dohok gondang soba
las dulu tiamu muse godang lihat-lihat anggi matutusahan lihat gawe lihat horas dihami na mardonga tu paparan pun nami tu kasi mamora buru bere nang anggi duli putar-putar tan lumobi ma pona ni hasuton ope apa parhala ni huria nami ya manami nangina nami tong manang rohami marsoba tu rupa muna las omma soba nami omma tong nang lihat nami bolo tumpe bola tangan marsoba di haroro nami nasosa dia lama ngadu pukamuna anggi ma las rohamuna las nang rohani to di muna lao majalo di haroro nami na ro marsoba tu rupa muna songon hata di situ tua asa si titik si golang pangarauna tung holang tangan marsoba pe di haroro nami mendapat to kamuna saya totong mahita saluna di ramoti Tuhan gudang dihita di leon nang akan masuk jadi apa baru sing nami asa udah foto kami soba-soba kami perhala dunia huria bendamang ma godang sobai anak do buru di hugentai siya naman tadi bata markite na posona di bagas joroin lasi do tututan nyanta tujulono asa agi mamat tinagi marbinege bata di bata asa keluarga na berbahagia ma ima anak di hugentai do buru di hugentai di paso-paso di hadapan anak do di buru di paso-paso do yang ketiun di pasarian do di paso-paso yang kahasang abot to akka mangihut las di rohamuna di nang rohamu marsop jari-jari 10 senasi maju tung kami salhuna perhalu nuria las di pasatamu marhiti perbui nang di jalanmu pasu-pasu saya nama tadi bata ima ringgit situ suara di kamu berbunga-bunga tangan nami las rohani badan las rohani itu dinami senggir mama masuk-masuk tadi bata 7 lono tong dihamu sikan gabi matong nani ulamu sinur rapina kor sama ngajar maun asa dong nami sama ngaten itu tuh nama dong asa bago atong ampuna halto dulu ampuna rubian horas kami perhaladun durian nama jalo sopamu perlibangan sama dihamu bonan ya suku pergamanalu nama kalian sama suruh satu bote ya nung ngabe sahabe mar lihat tonton ta sentong atong ani huria do kamu ajuton tujulo nonton sampai itu tumang kabian sama nak tu para korasan berarti itu tati alam mamang hasatani si kopi mama ini madiamu amang nama lo nami dison jong dohami peparan upung nami tugas si mamora purba manalu debata raja do angin dolin nami putar-putar do boru bere do sima tuani boru marhite diulau las neroa napi natupani hasuhuton dinang siko pajalo pasu-pasu perdonga sarepion dinang tapa sada bilang-bilang di tongani keluarga mana debatado permulaan di saluhuna alani mangido kami asa ditulupi jala di pasu-pasu debata asa luhuna dia kaulon nami anu damang ma to mata na batu debata mau lihat ya mama nungga dia loloko tu mata na batu debata jala ope torok kami namar-hamaranggi di son peparane punami toga si mamora doang gidoli putar-putar nang terlumubi ma peparane suhut jala di sondo ngajong-jong manang nahudul pe nungaeng dia kahula-hula nami do akan anotang nami situan natorong amata raja inata soripada asa totong nasida si panolopi dia kaulon nami bolorong akan nahurangan non dia ka perjong-jong nami manang di panortot nami asa totong nasida radi mani roy hami pasa majawa lulu nami itu amata raja do inata soripada mau lihat
Maulia tema mang nama lo nabi. Dunga dia dulu ko tu amat raja do inata sori pada situ nasorob do tu raja ni ula nami saluna. Ope asa upo kami di tortor nami ulas ni roa marhite di nang majalo pas pernong saripeon. Anak do paroman nami atong di dok na tua si jajur mula si jajur mula topa. Baik dagang madihami godang mula las padumu ma tu godang sopa. Kami naik mga liat marhite tortor nami asa di dong na tua binuat tano liat ni hibul apain batu ni hotor kami naik mga liat dia kana maroga tubuh mahami naik manortor bain godang liat-liati. Mula-mula doon lihat-lihat bolo tumpe hami ka hula-hula muna napamitay sa luhuna dia ka ulota bolo tumpe sodota mo mga lihat nang taruli mamu dia ka paso-paso lihat gabi lihat horas sa tengah gabi majalah horas jadi ope alana sisa delas ni roha do hita hamuna pergelengon nami hami hula-hula muna di bagasalas ni roha partikianon dinawang taba bilang-bilang ni hula-hula muna marhite rumah tangga naik baru ope naik patudo dia kelas ni rotai meta amang borote kalau tumpe hami aka hula-hula muna hami na mardonga tubuh parjolo ba anon hupasatami pe partiket tuh muna kamang boro jadi songon lima dihita na mardonga tubuh di somata patudo dia kelas ni roata tu pengantin dohok bona suhun tu jolo ma pengantin dohok. Iya, perjolo mah pengantin, menyusul manon orang tua jala dikawal mano kiri kanan nate. Nah, jadi songoni malah seperti keno mata masa dia kelas di rohata teh. Mau lihat mak, karena di bihita. Songoni mah nama lo nami. Ya, biraja nami. Ala naik mermeme anak do parmai kami marhite dia kelas di rohana nami. Beda mang mak, kita wui mah baik.
na doot beremu ibe beremu na ima na marsiala na macalo paso-paso ima tulang na poso nami do na tulang na poso nami siya joro itu hatta imarhite na poso na habib betul raja nami tunglas roha nami di bang di kamu tikyo di kami be saya rumah tangga na bahagia ma tulang kami do na tulang kami pwede amu raja nami ako na mangalap paso-paso raja nami nang natulak mami kawan hatam macalo paso-paso do kami siya kamu raja nami o pwede hidan boru asa tasompa hula-hula ta kalau tasompa hula-hula ta sa trip baru tadi anak nocera sinarwata bari ta si batu ni baru do seru ama kamang baru langsung mah oke oh mau lihat songoni mah di hamu raja nami songoni banyak terboy terpasa nami siya kami pergeleng muna adong dohatan ina tutoy na mandoko na sa siti ting banda sikop pagolang-golang pangaraw na o tiikso sa diyan no soba nami raja nami amat tadi batado ang guna manggoy paso-paso maju tuh ope amang marmusik kami ada yang roh lama kami marsobat ula-ula nami banda amang musik na naleketi man ako bartusi Ada makan. Terima kasih. Masihon doroh aku tahe. Pamerek perjadi batagi. Batok mahula-hulai tahe. Lama masuk ke subaru nai. Baru nai tahe. Lama hula-hula nai. Aku patahe. Rizky Soba. Aku patahe. Orang pisang. Coba kurang mata gading naik tahe. Nagawa wasawara naik. Lupa lupa hona soalnya pamalua. Iba gondang di anak mataki. Kalau barita tahe duluan bukti biat. Di motor top di anak mataki. Ido. mau lihat kamang baru Ido tuh. Ido semangat tidak semangat Ido. Hei. Ido. Ido. Ido tuh. Masihon doroh aku tahe. Pamerek perjadi batagi. Masihon doroh aku tahe. Pamerek perjadi batagi. Panotor mahula-hulai tahe. Lama masuk ke subaru nai. Panotor mahula-hulai tahe. Lama rombak hula-hula nai. Soalnya masih kami baru gawe kamang baru boha adong do biak kasih pangedong muna wadida baru Doa,
somba doho sangap na pinatu pamuna tunglas rohanami roro tok kamuna jala dipatudo kamudo songod dia holong muna namar hula-hula marhiti jari-jari 10 pasapusara si majunjung somba hamu hami jalalas martabata banang kalas ni rohanami dipatudo kamuna dia kapasu-pasu nang jinalomuna marhiti parbui ni tangamuna ibarigi namar mata akabang boru bolo tumpe olah sabi-sabi naudi nau pasat tami dalam nami pasato dia katang yang nami nang dia kapasu-pasuan ni marhiti Tuhan ta namar tua di bata anggia ma di jalo dia katang yang ta sehat-sehat ta musik jago umur saluna ditabaya ke dalam di pasamota doa kapasarian dia muna dia ka bere nami nang akabi bere nami na di bagasa persekolahan di leho bisuk nang akan na mga lulubi parkarejoan di batu dua matong aga parkarejoan na dengan raja nemang boru na pinasaha muna songod dalam muna marsomba tuhami marhiti dia kalas ni roha muna arong hati na badua na mandokon asa bago na marhalto matong na niagata di robian horas sami majalo akasomba do sangap do las ni roha na pinasaha muna asi matong rohani Tuhan di pasu-pasu matuha muna salu na marhiti akan nanulan ni tangap muna ganda ni akan naniliam muna jadi ope akamang baru asa rohani manabi-nabi amate mga radio mamu jadi dia mau permusik nami asa usabi-sabi hami maraja di pergilangan nami boru nami bere-bere do si matuan di boru nami baik damang magodang nanahu partusi
tungtu dia hamatan mengalaka akar raja ni emang baru nami saya tu sima ada botan nang dia kapar Saudi posrohan nami hula-hula muna kamang baru do akan botan nami non toto urupan muna hula-hula tonan non sa tujung nate kana baru nami dinaman jalo kauduran ni hula-hula non totong do hamu pangasawan nami hami hula-hula muna pangalapan pasu-pasu hamu akka baru nami pangalapan akka gugote kamang baru jadi mau lihat mak tasik kopi mate kamang baru mau lihat hula-hula nabi nania pangan raja Ibakara asabakamu raja nabi pangara dia muna sama panggorono tuhamuna hula-hula nania pangan rombongan sadung nararo sidikala masa tapi pasti keno aka baru raja sadung nararo sidikala iya mundur Rumah muda-muda Rami. Yuk, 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 yuk. jadi ope pertikenon pasat tami ma tuhamuna raja ni hula-hula nami rombongan rajai Bakara sidok putih masak kami raja ni hula-hula Mulia temari Tuhan ta, mulia temari hamur raja ni hamur nami para tuhan di pasat tikyo di siranong ijuhau mali Tuhan ni bagasuna baik pehida nong ipubuni alamanon alani hamuru asa hujuk kami jorwati dia kebaju boras spiritual gabe tulang karena lemar boru di siranong adar kita di sok nuaing berserbadopa dia kena hula nomor borui HMP hula-hula murah hipas doro siat tuhani hutan nami udah foto kami hamura hipas tong di basar dami yang satu hatai anggiak mah dia kesaka nang tujuan tasaluhna di bada metuhata dia kena mangululau di bada toni asaboi basa kolongna nasihat tuhatai dihita saluhna amang dia amoruna misaluhna nang barang isa musongoni dia kahangin namin na hurabot tam nison pihak akabang udah bang tua tujuh kau se nuai siswi di son nuai mulu kasai kapaju ni kaning iba nak kana tulangmu huti-huti na tulangmu perbepir anggiak ma dihamu pergelongan nami dapat songon nidok di nama tua asa firma poki baru bal pasal mati firma tadi muna sarungna luju-luju ma dalam di pamabon bodi bangami awang baru mulate ma gabe todok kita alai masai gudang dia kapaso-paso di pasar tamu tuhami pergelongan muna tunglas rohanami bona suhut pergelongan muna
di perjumpaan di bagasa tikion di naung tolas samuna tupugun ni alaman nami di patudok kamu do akaholong muna do akatangyang muna marhite parbuapir na bino muna ikatulak lasrohan nami di sisa luna dorong nami do totong song hatan di situ tua naman dokon sa bago naman halto na niagata di robian oras sami manjalo parbuapir dalam ditangyang muna tuhami pargilemo muna saya ditabay Tuhan madihamuna hula-hula nami sa luna rombongan na mangalian raja nami kombat dia kapakatehota marhite dina marlas niroa hida na kedua belah pihak suhu parana do parboru dinaong jongjong sada keluarga ima boru muna naong parmain nami anak nami naong kelamuna jala di bagasan tikion adorang so bongok rajai tupugun ni alaman nami jala nunga dos dia katahita dina rohami rotu tongani pugun ni alaman ni rajai dina marhata sinamot iko patok turun nami do parungan nami jalai ko berengom muna do buru muna manortar song patudo dia kalah di rohata di partikan song ini masa nyata nami raja nami sido putih masa kami gabe amang boru alai bete so hujalo kami hata mo lewang boru suku kami jab kamu le hulan nami jaluhuna gabe raja nami oh tupe kami na nga tajuhon isa dari rohata ni memang pohon lain lulu lain ikannya lain asing huta asing doon ang pariratanga jadi na masa dihita sa unon tayo masoro pamurota lamar sokat manubalo kahita dulu tabiwat doon doon kanta jadi dia muna parmusinan gaya mandaeng manot pemahami mamulai mabuhay godang nami jadi baik muna jolo godang mula nastadomu godang liya nastadomu godang sokat kamu na raja ni hula-hula nami rombongan nani abangan na rosa sidik kalang raja ibangkara bulutung holat tanga parsoba pi raja nami di haroro nami mandapotok kamu na lasma rohani raja parmusik nami asa borhat nami law manoba hula-hula nami bay mamusik na naw partusi iyo kita naman mga tuwa tayo ta sa puli nakakapaniara Tio na upasat tami so paula hosa ni lo paula hosa loja ni rajai do ringgit na marmata na sosadiai adong hatani na batua na mandokon dak sudah pulung nang sosako jadi balia dan sudah roy pamarsoba tu raja ni hula-hula ba bope sipatu panitangan na sosadia raja nami bolo tuk songoni pe dia rorona ami mendapat tok kamuna lasma rohani raja isido putih masa kami raja nami gabe itulah dinang rohamuna marsoba Budi pe nasa sadiai dua masuk kami do
na pinasa. Mau lihat ya Raja Nami. Pagkatan ng batuan na matokon asa at lahat ng gata ng Rubian. Oras marami sumili na oras ng bilaw-ulaw na. Namajama. Di pasako at mga Mau itu. Jadi apa yang baru? Gak itulah. Dia mau saya ikut. So ini Raja Nami dia. Kita nama doa dulu sama minggu bere. Nasia sirikalang doa nasia kutau. Asadut rohata. Laro nabi doruta. Hidup dia menailah nami. Doa guru nami. Soalnya nak simatu yang guru nami. Asa pajulah muna doa kerjul. Asa roh nami. Lau nabi hamu. Baju patut sanak kak. Iya. Jadi pe mengaruh. Kami itulah kami. Mau tumpe saya silap pagang dua silap tahu. Mau tumpe guru nami kelanani dohok silatuana. Nau pasatan kosong nami siapa? Kami Raja Nami. Jadi dia mana betul nami? Kami lawan nabi pakai lemon nami. Asal kamu matotor si totor na meloboi. Lagu huriye kamu asal sama naut jago. Oh
kasihkan dengan kasih Tuhan. Kulihat di wajahmu kemuliaan Raja. Ku kasihkan dengan kasih Tuhan. Bagaimana aku dapat oras? Dia dapat kemudian oras Mau lihat dia marah jatah Alay, ang baru. Gabi tulang. Kaya masuk sa akin ngayon. So nakapariban na nakilingan ni Dokon. Makipas maghahan sa hali. Gabi raja nabi. Jadi dia muna nakapariban ni Bornang. Dia Iya dulu. Sorry, mga rade man, ulang-ulang
baca lawan sure akasilas neroha munai marhite mega meme horas ima tu borumu do to helamuna agia batok sahat dia katangnya munai raja nami suang dotong dohonon nami songon nidok ni hula-hulai sabagok namar halto na niaga tan dirobian horas sami majal dia kameme na pinasa muna di pasu-pasu tu batong tu rajai gandana na bangalian pokoknya pasanya tan nami tulang Amang namalo nami yok hata na tuway tinahong el tiyo pinat panuhatan lain mas tiyo lang ano kuha sa hata pasantami mapartikenon tu hula-hula nami saluhuna perjoloma hula-hula marmun si mangusok do tulang siaturi bona tulang lubis bona niari si hoping tulang rorobot si tumorak si buya hula-hula na martino dohon na beban si hoping si hotak si hoping hula-hula na poso si barani si adari pajaitan upasan tami pertinggalan nasa bersuara marajai karoroni raja ni ulah-ulah nami bayar damang mamusik na nomor tu si
lo cinta ki hola